tafrut n baba, rẓag amzun d ilili. Ur umineɣ ad truḥeḍ ay teǧǧeḍ weḥd-i, ur zmireɣ i wurfan d lemḥani, aql-i nṭerreɣ, ad k-ɣaḍeɣ a Sidi Rebbi. Ad wen-d-iniɣ axir fell-awen, azul fell-awen. Nekkini d mmi-s n gma-s Urezqi Bulṭac. Tamezwarut ad wen-d-iniɣ i wid i d-yusan urkelli ar l'hommage-agi-nni, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, u ad iniɣ i wid i d-ifkan urkelli afud lemɛawna, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xir-nsen d ameqqran, ur ten-tettu ara. Slama-nwen, merḥba yes-wen, akken i d-tusam, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, txedmem-as tajmilt i Bulṭac, Allah yerḥem, ad t-ig Rebbi n lǧennet, ad t-ig Rebbi n rraḥa d rreḥma. Nnijan-agi irkelli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akka s-txedmem akk tajmilt, lferḥ-a yes-wen, lferḥ d ameqqran, ferḥen warraw-is, jmiɛ akken nella, aḥuddu, aḥunnu, akken tellam urkelli. Voilà, nekki Salwa Ulṭac, yelli-s ufennan Arezqi Ulṭac. Ad wen-d-iniɣ, ad sen-iniɣ i warrac-agi n Ṭriḥant, akk taddart n Ṭriḥant, soi-disant chef de la daïra, le président de l'APC, madame l'inspectrice, Ḥakim Calal, akk les jeunes-agi participin i l'hommage-agi, ɛṭakum ṣṣeḥḥa, tajbat, lxir-nwen d ameqqran. Inebgawen-agi akk i d-yusan, ad sen-nini merḥba yes-wen. Axxam d axxam-nwen, taddart d taddart-nwen. Baba, balak lɛibad, lɣaci akk ssnen-t, c'est un artiste, mais nekkni beaucoup plus nessen-it d baba-tneɣ, c'est un père, d win yettɣaman i twacult-is, d win yettqeṣṣiren i d warraw-is, iḥnin aṭas ɣef warraw-is, ɣef uxxam-is, ixeddem lwajeb-is ar uxxam-is, d win yettqeṣṣiren yid-neɣ, même si mi llan mecṭuḥ, ad d-naweḍ i lakul neɣ acu, d win yettḥewwisen ad iẓer exactement acu xedmen warraw-is i berra, yeṭṭalab-aɣ-d neɣ yessutur-d deg-neɣ, ad s-neḥku amek nesɛedda ass-nneɣ, ma nella nettɣimi yid-s, daɣen nettqeṣṣir akk, soi-disant les sujets yeɛnan tudert-is, neɣ ayen yeɛnan ddunit, d win ixeddmen ccɣel yid-neɣ, ileɛben yid-neɣ, yettɛawanen di kullec. D Lɣaliya Ulṭac, d yelli-s n unaẓur ameqqran-agi Arezqi Ulṭac, n taddart Ṭriḥant, taɣiwant n Bujimaɛ. Ad wen-d-iniɣ aslama-nwen ar dagi. Aṭas, aṭas. Baba-tneɣ d yiwen n urgaz yeḥninen mliḥ, yeḥninen aṭas, aṭas. Mačči fell-aneɣ kan, yeḥnin akk ɣef lɛibad. Ṣafi nekkni d arraw-is yeḥnin fell-aneɣ akter n wigad nniḍen. Akka, icennu-yaneɣ-d, ittqeṣṣir akkid-neɣ, iqqar-aneɣ-d ifennanen ukud yettili zik, ukud ikmaṣa abrid-is n lfen i Fransa, ihedder-aneɣ-d fell-asen, yettadday-aneɣ-d tuɣac-is nsell-asen. Uma daɣen netta icennu-yaneɣ-d, yectwa par exemple, ad ɣ-d-iseggem bira lkanun, imir-nni nekkni nesɛa tazeqqa, tazeqqa taqdimt n lejdud, nesɛa lkanun, ad ncerr times, ccetwa, ageffur i berra, netta ad ɣ-d-icnu s tgiṭart-nni-ines. Deg unebdu daɣen nesɛa yiwet n tebḥirt, qqaren-as Lɛinṣer, ixeddem deg-s tibḥirt, nesɛa les plantes dinna, jardin ukelli. Nettruḥu timdin, netteswit, akka d-tenna weltma-agi, ttasen-d ar ɣur-s ifennanen daɣen, acḥal aṭas d abrid ttasen-d si mkul tama. Akka, win yebɣan ad yagem sɣur-s, win yebɣan ad s-d-yeḥku lḥaǧa, uma daɣen icennu. L'hommage i s-xedmen i Ulṭac Arezqi. Comme Ulṭac Arezqi, nessen-it s tuɣac-is, yeɛni, xaṭer qlil wanda i d-maggreḍ, neɣ amek ara k-d-iniɣ. Tuɣac-is, nezmer ad d-nini, nesla-as-d souvent. Comme nḥemmel-it, donc, la nruḥ. Tanemmirt-nnek, a anaẓur-nneɣ. Tura azul fell-awen d'abord. Azul a gma. Ansuf yes-wen. Tanemmirt. Aql-aɣ tura di Ṭriḥant. Dda Arezqi, nekk ttɣimiɣ ɣer yiwen ukuwafur dinna, ttqeṣṣireɣ. 69, 60, après, yettas-d ar dinna, nettɣimi, yettwali ttqeṣṣireɣ. Nuɣal nemyussan. Nemyussan. Dɣa newwi-d amecwar akken. Iḥekku-yi-d amek i ixeddem akk ɣef Misum, iḥekku-yi-d asmi netta iruḥ ɣef 22 sna ar Fransa. Di lɛam 53 i yeffeɣ ɣer Fransa. Mi yettruḥu, yella yiwen umkan qqaren-as lkabaṛi n Lǧazair, dinna i yessen Misum. Pour la première fois, yella Racid Mesbaḥi, yella Yusef Abjawi, Faṭma Zuhra, Ayt Farida. Yeqqim, yeḥfeḍ akked ccix-is d Misum, netta akked Farida. Isla, Nesɛa s baba ɛla kulli ḥal. Xedmeɣ yid-s. Xedmeɣ akked-s aṭas n lissan i xedmeɣ akked-s di Tizi Uzzu. Ttruḥuɣ, asmi yehlek, ttruḥuɣ ɣur-s uxxam. Dagi zemreɣ ad d-ḥḍeɣ fell-as. Tanemmirt a gma. Yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas, aṭas. D tameɣra tameqqrant, Dda Arezqi, fell-as yeɛfu Rebbi. Yexdem i baba, fell-as yeɛfu Rebbi, tant que sonoriste. Ukk lɛerc-agi n la Kabylie. Ad d-rreɣ lḥaǧa, Dda Arezqi d afennan d ameqqran-nneɣ gar ifennanen mechuren di la Kabylie. Ad d-rreɣ Dda Arezqi, ameɣbun isexdem tameɣra, amerkanti isexdem tameɣra, iɛawen aṭas n medden, ul-is ḥnin, ul-is zeddig. Maca dina ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas s tejmilt-agi i s-txedmem taddart-nwen. Azul akk fell-awen, nekkini d Lḥusin Xelwi, imḍebber amezwaru les handicapés la wilaya Tizi Uzzu, anda ssneɣ Ɛemmi Arezqi, ahat ssneɣ-t en 97, avant même. Anwa i t-id-yewwin? Yewwi-t-id Ɛemmi Ḥmed Agini akked Meẓyan Muḥend Ameẓyan. Akken akk i nebda imir-nni neɣna. Netta yettɣenni, nekkini ttawiɣ-ten ar sanatorium. Mi bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef urgaz, axaṭer nekk mačči d aɣenni, ur ɣennaɣ ara, ur ttɣenniɣ ara. Lakin d netta, ulac lḥaǧa nexdem i leɛyuba, neɣ i wigad yuklalen ur d-yettas ara. D Ɛemmi Arezqi, ma twaliḍ akkagi, ur ẓriɣ ara, d lḥaǧa meḥsab i d-yesmaktayen aṭas, aṭas timeɣriwin n zik. Alors, Ɛemmi Arezqi ixdem-aneɣ, ixdem di sanatorium, nexdem di Lwad Aysi daɣen, aussi acḥal nexdem di Lwad Aysi, kra n tmeɣrayin di Lwad Aysi, la cité psychiatrique, nexdem di l'hôpital Tizi Uzzu.